Si mezclas una cebra, una jirafa y un caballo, te sale esto. Mira esas patas, parecen de cebra, pero sorpresa, no es una cebra. ¿Qué será? ¿Tú lo sabes? Es pariente de la jirafa, y su lengua mide hasta 30 centímetros. Puede limpiarse los ojos. Fue descubierto oficialmente en 1901. Antes muchos pensaban que era una leyenda. Vive en selvas densas del Congo y es tan tímido que casi nadie lo ve. Es herbívoro, sus crías siguen las rayas para no perderse, y es el pariente más cercano de la jirafa. Se llama okapi, parece armado con piezas sobrantes, y es 100% real. ¿Lo conocías?